Warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán somot bade Rohingya bab bái ma boin ze ze dúrot asó, dúrot sóri salamot asó buli, aziya mastor ba nuwa banabar monto abar motto video loi aigiyói. Tóile aziya óilde 2 tarik, 2 tarik 9 mac 2021 saibar din, hás gorí mor báiyain ziín niki malamal dekóra, iín óilde diyé hontú hoilé Bangladecór refugee camp ottú. Ze ekkán camp niki refugee camp, Bangladecór refugee camp, ziyán Kutupalong camp 6. Tóile diyé de hon camp ottú hoilé Kutupalong camp 6, block A7 11. Headmaster nam óilde Muhammad Sadek, headmaster nam óilde Muhibullah. Toi block ottú duwa murubbiye block or ma boinaindóttu soil, dhail tuliyóre añár hañsé 5750 thiañ dil. Dil de bái ibar nam óilde Enatur Rahman, camp 6, block A7, camp A7 11. Ar uggwá báiyor nam óilde Habes Ahmod, íba óilde camp 6, block óilde A7 11. Itará murubbi thiañ, murubbi ókkole ziín niki camp 6 or block A7 11 mazé ma boinaindór góttu soil, dhail ókkol tuliyóre hítara kessú thiañ fucá hín tuliyóre añí mastor Anuaror hañsé 5750 thiañ dila. Hás gorí headmaster camp 6 or zibá niki Muhammad Sadek bái, zibá niki headmaster Muhibullah bái, zibá niki Enatur Rahman, zibá niki Habes Ahmod bái, onorá añár hañsé, onorá 5700 thiañ mal, 5750 thiañ dila. Tóile ze zagat niki faní uiththé Bangladecór Kumilar mazé, toi zaga yíanor mazé hás gorí onorá soóiya, onorá mal deikkó niya, onorá ma boinaindór mal deikkó niya, onorá soóiya. Tóile hás gorí uán hoibólla saidde, onorá zedún niki kalma foijjé de musolman Rohingya bab báiyain aziya Bangladecór refugee camp ot, ze refugee niki 1 macor mazé 13 kezi soil fade ekzone refugee, héndilla ma boinaindóttu fetthoriyóre, block ottú kessúye 10 thiañ, kessúye 20 thiañ, kessúye 500 thiañ goríyóre, aziya Bangladecór gramot faní uiththé de Kumilar mazé ma boinaindólla foóñsaiyé bazi ól. Hás gorí onorá bidecór báiyaindóre hoóidde, please onorá meherbani goríyóre, zeén niki refugee camp ottú modot diyé, héndilla yó onorá e ma boinaindór hañsé Bangladecór ze zaga faní uiththé, zaga yíanor mazé onorá modot goríba buli acá gorí. Hás gorí abar motto hoóidde, ziyán niki Kutupalong camp 6, block A7 11, headmaster Muhammad Sadek bái, headmaster Muhibullah bái, baade ze uggwá niki murubbi sáb, añár hañsé thiañ foóñsaiyó, Enatur Rahman bái, Habes Ahmod bái, onorá sissún, onorá didiyan, onorá sób, hás gorí kalma foijjé de musolman Rohingya bab báiyain, ze báiyainde niki modot foóñsaiyé refugee camp ottú aziya. Iínor egana uiccí duniyattú furai giyé de ói tákile duniyat asé de ínolla onorá hás gorí dua goríba. Tóile onorá só faní dekón nuwa, onorá faní só mor báiyain dekón niya, ei faní uiththé de yíanolla buli ek kinara aiyóre video gín diya foredde. Tóile onorá etta etta lon sar, uncle. Nizo. Onorá uggwá nizo. Tuáñr uggwá nizo. Tui ai. Tuáñr uggwá nizo. Tuáñr uggwá nizo. Za, tuáñr uggwá nizo. Nizo sai. Dekón mor báiyain, nizar de hás gorí onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nizar de. Dekón nizar de gobe gobe.